ペイン人しゃべる大好き。だからこのことをあげる。どうぞ。悪口と歌と。だからこのファンテのタイプ、生まれたこのグワポ。だからグワポは一番美しいファンテのタイプ。美男子。このボディガードの美男子。バチカンの国の、スイス見た？見たことない。スイスの衛兵見ました。バチカンのボディーガードなんですけれども。これ、ロマ法のボディーガード。軍隊。ミケランジェロがミケランジェロはデザインした。スペインのロマ法のために作ったこの一番エレガントな、普通は軍隊はちょっと緑とグレー、普通はボディーガードは黒の。ああ、綺麗。そう。ちょっとファンテはこの、そうそう、このタイプ。スペイン人好き、この明るいピカピカの。だからすごく派手なんですよね。だから教会、スペインの前、教会ほとんど、仏教の神社、ほとんど色、そんな、強い色じゃなくて、神道の神社の寺、神社はオレンジ。スペインの教会は、スペインの、イタリアはだんだんこの教会パッとこの、よく使った赤いと。だからバロック時代このフレスコ、本当にジョットのフレスコはほとんど柔らかい。赤は使わない。赤がない。スペイン大好き赤。だからこの時代本当に変わった気持ち。はい。続きます。だからもうche perds tutta guapparia cacciatemen。イタリア語cacciatevi。cacciate me。cacciate mi。命令形なんですね。そうそうそう。adinda suggita。suggitaはソチェタ。でもソチェタはこの社会、そう。このタイプの社会、このグワッパリアの社会。そうそうそう。dentro va dentro, italiano dentro, da dentro la società, da dentro suggita. Cacciate men, men va me, men nenate, cacciate mi, cacciate men, boku ore wo oidashite, cacciate men ad inda suggita.これはほとんど一番短いレフレイン。Scetate voi una e malavita。だからほとんど見ての。最初は自分。あと、マルゲリータ、あと、最後のシーンはウコンチェルティーノ。だんだん本当にシーンの最初はパーッと、あとちょっと満月。あと、もう一回本当に見えるこの本当に映画見えるエピソード、映画のエピソード。最後はグワッポプラスコンチェルティーノ。だから今グワッポからコンチェルティーノへ。スナーテはイタリア語スナーテ、これ本当にほとんど分かりやすい。ジュビノ、ジョバノッティ、ジョバニ、若い者。buttate in mano、時々、buttateはバッテ。バッテね。そう。さっきの V と V と B 入り替わる。バッテレ、buttare、バッテレ、そう。イタリア語のバッテレ、ナポリ語になって buttate。quindi sbattete le mani。リズムのために。スペイン人どんなやり方スペイン人そうだからこれスペイン
そう、タンタランタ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 ン、なんでスペインっぽい、タンタランタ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 ン、これスペインっぽい。スペインも、フラメンコっぽい。これ、本当に名前はカンテホンで、このやり方のほとんどいろいろ自分の気持ち、悲しいの気持ち合わせるといろいろ別の音を入れる。時々は一番、感動の時はタンタランタンタンタン。だから今感動、歌舞伎はこの、木の叩くはタタタタタタタ。スペイン人叩くがない時々外へだから無理この叩く。でも同じ、やり方、同じ効果のために目的はこれタタタタ。だんだん心臓はパパパパ。だからスナーで10の歌でもこれは最後のセレナードはまさか彼女頭のことの変わる無理決めた。でも本当にだからスナーテ10の歌でマネはマノのことそう手のことnon va bellite avvilireイタリア語avvilire悲しむイタリア語avvilire non va belliteだから V と B 入り替わるnon va bellite casto buone voci みんな知っているグワッポのボスの気持ちここもある映画の、ヤクザの映画は兄貴涙出るかわいそうこれ同じだからちょっと気上げてるあんまり悲しいで、ちょっと気出してそう俺のためもでもグワッポはボスは崩れる音楽はもう崩れるもうどんどん全て崩れるだからちょっと悲しいこの女性ほとんどバッコには出て言葉がない出てこない満月の代わり月出た彼女出てこない今決めたまさかその時は新しいグワッポと一緒だから本当につらいこのSuonate Giuino, buttate in mano, non va bellito, casto buone voci. イタリアあるこのこと、でもこのこと本当に、心理的なは本物のこと。誰が歌をまだできるうつ病にならない。うつ病になって歌も無理。だからまだ元気、まだ力ある。だから大事なsto buone voci。声はまだいい。でも気持ちいい。まだいい。でもどこでも気持ちと声ほとんど同じ。お願いします。このこと。力で。これが惜しい。はいはい。例えばうち時々娘たちは今寝る声でみんな分かった終わり遊び終わりはい勉強してできれば勉強してだからまだ声はいいme fida canta fino a domani assumade明日までfino明日までfino a までイタリア語同じ fino dimaneはdomaniのこと明日のことioの私me fido 僕のことを信じるそれ fido は fidare のこと何を信じるか明日の朝まで歌うことをだから明日の朝まで歌えるよ何のためにmetto in croce a chi m'ha messo in croce 女性は今キリストのように十字にされただから苦しみでも女性は
新しい愛人、新しいワッポと一緒、その、家、夜の中、ずーっと昔の彼、歌をちょっとつらい。ちょっといいことじゃん。そう。でもこの復習ほとんどみんなわかる意味がない。だからだんだんこの悲しいのこと、最初はワッポの心の中の悲しいだんだんつなぐ、連れてって気持ちつなぐ。だからだんだん無理、気持ちがない歌うとマンドリン弾く。本当に無理。本当に僕何年勉強とコンサートやった。もし元気ないマンドリンとギターの音は本当につらい、本当に下手、本当に元気。そうそう、指でここテンションある。もしこのテンション足りない弾けない。だからすぐ聞こえるマンドリンすぐマンドリン本当に元気がないマンドリン一番あんまり弾けない。だから最初はすぐマンドリン生聞いたことある。本当にそうペッケのそうあと必ずこのトレモロ長い。だから本当に力必要。じゃテンション力よりテンション。だからperché non va più a tempo un mandolino? Perché a chitarra non si va a sentire? あとつなぐ、ギターも聞こえない。だからこのワップはバルコニーちょっと目ちょっと取ったバルコニーへ。コンチェルティーノは自分の後ろこんな形だから入れた写真。こんな形。マコームじゃびっくり。マコームイタリア語で同じびっくり。なぜ今何が起こった。キャンニェトゥットコンチェルティーノみんな泣いている。でもコンチェルティーノがほとんど書いたコンチェルティーノはオケは泣いている。すべてトゥットコンチェルティーノキャンすべてのコンチェルティーノオケは泣いている。だからみんな泣いている。あとはちょっと変なこと。これあとはさっきのフリグリフォニはどこ。でもナポリと時々ナポリから使ったイタリア語でも使っちゃダメ。この、どこを使ったその意味はその代わり。そうだからあんまり関係ない。でも使った。南イタリア方言使ったこのどこ使ったその代わり。イタリア語でインベーチェその代わり。o mentre でもインベーチ一番楽。invece dovrei piangere solo io。俺だけ泣いている。invece addo。これは使い方こんな使い方だから。もし見つかるはどこ。ナポリ語の辞典はアドはどこ。でも使ったその代わり。そうこの場所は私はなく。なぜあなたたちはアドカベッサギャンチェルソリ。だから最後はちょっと変わった。このエマラビータ悪いやつの若い者はシェタのじゃなくてキャンニャン泣いている。ピアンゴのイタリア語がピアンゴのキャンニョのキャンニェのいろいろある。そうキャンニェのいろいろキャンニェのほとんど本当に似てる。
いろんなキャンニョのない、キャンニェのない、この2つの、発音、ナポリ語はない。キャンニェヌ。だから書き方は好きな。キャンニェヌ、キャンニェヌ。その上の行のアベスっていうのがなんか元のケアあとカベスアベッシ、アベッシ。これはアベレの動詞、そうそう、でも、手伝いの、助動詞。アベレアキアンニェレ。そう、ドベルピアンジェレ。でもこのイタリア語普通はドベレピアンジェレ。ドベレ。そう、イタリア語。でもこれはナポリ語。ナポリ語、この動詞はアベレ。ナポリ語使う B 動詞とアベレ動詞。泣くべき。泣くべき。I must cry. Must イタリア語はドベレ。ナポリ語アベレ。アベレアキャンネ。ナポリ。だからナポリ語は本当にナポリ語。言葉だけじゃなくても、文法も違う。動詞も違う。だから僕のお母さん、ナポリ語わかんない。僕説明。イタリア人でも説明に。この言葉、今一体、そうそう、僕のいとこも、ベネズエラ。そうそう。ナポリ映画見るときは、何が言ってるのほとんど似てる。何にもわからない。それはまた全然違うから。だからローマ少しは。ローマちょっと近い。だからローマ方言、ちょっとナポリ方言の文法的にちょっと似ている。違うでも似ている。本当違うから。最後の時ちょっと一緒に読みましょう。あと箇所は僕はとあなたはといろいろヒント。だから必ず最後の、母音取って真ん中の母音ほとんど柔らかい感じ。だからScetateve guaglione e malavita. Scetateve guaglione e malavita. できればこのうはちょっとさっきのワップちょっとうちょうど間ワリュー一番似てるは W そうそう英語のウォルターワリュー似ている同じじゃなくても一番違いこれCa in tutte cose assai sta serenata Ca in tutte cose assai sta serenata. I sono innamorato e Margherita. Io sono innamorato e Margherita. Che è femmina più bella d'infrascata. Che è femmina più bella d'infrascata. できればフラッシュ。そうそう。すべての S は S になる。S と T そのまま、st。S の時は柔らかい S。アンフラッシュカータ。だからアンフラッシュカータじゃなくてアンフラッシュカータ。柔らかいね。変なこと。書いた時は柔らかい。書いてない時 S になる。これナポリ語のルール。L'aggio portato o capo concertino. L'aggio portato o capo concertino. WL の取るために顎ちょっと下げて、ベロちょっと何個、待って、和語ちょっと2回ちょっと押して、あとベロは寝てる本当に下げてでも本当に落ちてラッジそうラッジportato o capo concertino l'aggio portato o capo concertino posfizio e mi fa sentire cantare posfizio これはすべての S はすべての S 書いてない posfizio e mi fa sentire cantare Posfizio e mi fa sentire canta.
アクセント普通はイタリア語はセンティーレ、今度はナポリ語ちょっとアクセント変わる、センテレカンタ。どこでアクセント、書いたあそこでちょっと母音広げてセンテレカンタ、センテレカンタ、センテレカンタ。そうそう。Maggio bevuto un bicchiere e vino. Maggio bevuto un bicchiere e vino. Perché stanotte voglio intossica. Perché stanotte voglio intossica. Scetatevi guaglione e malavita. Scetatevi guaglione. So, Antoni, sutte. Guaglione e malavita. Scetatevi guaglione e malavita. E ha comparuta luna all'intrasato. E ha comparuta luna all'intrasato. Pelle da Auschwitz e me vede distrutto. Pelle da Sufizio e me vede distrutto. Perché sta femmina m'ha fatto. Perché che sta femmina. Sì, kai da che, andiamo in napolitano kai ka. So. Quello che sta femmina. Ae no aida. Perché che sta femmina. Che. So. Perché che sta femmina m'ha fatto. Perché che sta femmina m'ha fatto. Vorria che la luna si vestisse a lutto. Vorria che la luna si vestisse a lutto. Quando se ne venette a parte mia. Quando se ne venette a parte mia. Ero o più guappo e vascia a sanità. Ero o più guappo e vascio a sanità. Mo che perso tutta guapparia. Mo che perso tutta guapparia. O tot perz. Mo che perso tutta guapparia. Mo che perso tutta guapparia. Cacciatemenne ai dinta suggità. Cacciatemenne a dinta suggità. Scetatevi guaglione e malavita. Scetatevi guaglione e malavita. Suonate giuvinò, buttate in mano. Suonate giuvinò, buttate in mano. E mane. Non va bellite, che sto buone voce. Non va bellite, che sto buono e voce. Danna uccide, non va bellite. Te da che danna e no katachi mamote, e no atsuon dandan to. これは難しいしてる。イタリア人もそう難しい。イタリア人本当にできない。だからnon va bellite, che sto buone voce. Non va bellite, che sto buono e voce. Me fido a cantare fino a domani. Me fide cantare fino a domani. そう、どこでアクセントついてるこの母音は、カントじゃなくてカンタ。そうそう、どこでアクセントあるそうそう、そのままの母音。そうそう。E mette in croce a chi m'ha messo in croce. E metto in croce a chi m'ha messo in croce. Perché non va più a tempo? これは変なこと。普通はテンポ。ナポリ人、この A の母音の時、必ずい入れる。例えば、manzuku sufficiente, italiano sufficiente, carità sufficiente, demo sufficiente, utiempo, demo tempo, carità, demo Napoli jinski kono hirogaru kono, 例えばきれい、本当にいいじゃない、きれいの清潔なこと
igiene. Kaita igiene. Napoli dice igiene. È importante, però dai senso una cosa igiene. Sufficiente, utiemp. La parola è utiemp. Perché non va più a tiemp o mandolino? Perché non va più a tiempo o mandolino? Perché a chitarra non si fa sentire? Perché a chitarra non si fa sentire? Ma come? Che hanno tutto un concertino. Ma come? Che hanno tutto concertino. A do che avesse a chiagnere su lì. Ad che avessa chiagnere su lì. Chiagnene sti guaglione e malavita. Chiagnano sti guarione e malavita. はい、お疲れ様でした。ありがとうございました。